Assalamualaikum Ustazah. Assalamualaikum Ustazah. Ustazah kena tekan mic on kan sebab Kak Wan dah mute all. Sebab nanti kalau tidak ada yang tak tutup mic. Oh tak boleh Ustazah sekejap Boleh tak Ustazah? Kak Wan dah buka balik. Sekejap Ustazah. Ustazah cuba buka Ustazah. Tak boleh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada suaranya. Ada suara antum mana? Waalaikumsalam. Boleh boleh buka dah. Ustazah boleh buka tak? Ada Ustazah. suara antum ada ini. Okey kan? NS hostness. Oke. Tak Ustazah. Ustazah tak boleh buka. Sahabat yang lain suara okey tak?
Cuba cakap. Okey, suara okey. Ustazah yang tak okey Ustazah kalau keluar balik boleh tak? Nanti masuk balik. Hmm. Sekejap Sekejap kita tunggu Ustazah masuk balik. Ustazah cuba, Ustazah dah masuk, cuba buka. Buat sahabat lain boleh Ustazah. Ustazah, okey tak? Kak Zima? Orang panggil. Hani, Bu Hani. Suara okey tak? Boleh buka tak? Cuba buka mic. Allah Allah, alhamdulillah kawan bisa, boleh. Ini insya Allah sudah boleh kawan. Semoga Ustazah dimudahkan. Ya, Alhamdulillah. Kejap
Kak Wan suruh Ustazah masuk balik. Sebab dah tak ada Ustazah ni. Sekejap Ustazah cuba buka. Ibu Hani dah okey kan? Tak boleh lagi. Cuba ni try sekarang. Boleh tak? Boleh kan? Ini okey, Kak. Okey, kejap kejap. Hani tunggu dulu, buka je. Kejap Kak Wan cari Ustazah. Ya Okey. sallallahu alaihi Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Sekejap. Miftahi rahmatillah dan mafi mila salat Ha? masalah. Cuba Ustazah cuba pula. Ibu Hani dah boleh buka? Sudah. Tapi Okey. bila mana kami matikan nanti tak bisa nyala lagi, Kak. Tak payah, biar je, buka je. Buka je, tengok Ustazah pula. Okey tak? Ustazah bisa tak? Ustazah Ini Tuti. tak mau saja ya, Kak ya. Tuti. Rasanya. Oh, Ya, siap. Rasanya. Ustazah boleh tak lagi? Tak apa, biar je lah buka. Ustazah cuba tekan Ustazah. Tak boleh juga. Try Nur. Nur, Kak Wan try Cuba Nur buka mic Nur. Kejap Okey. Cuba buka. Boleh cakap tak? Assalamualaikum. Salam. Boleh kan? Kejap Nur jangan tutup. Kita tengok Ustazah punya. Ustazah kejap Okey, kejap. Kejap Ustazah.
Okey. Okey, dah Ustazah. Boleh tak Ustazah buka mic? Hmm. Masih tak boleh kan? Ustazah je. Ustazah boleh tak? Online dah boleh kan? Asyik Kak Wan try Asyik. Asyik boleh buka tak mic? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Kak Wan. Boleh kan? Asyik Boleh? boleh? Boleh. Kejap. Jangan tutup. Kejap. Try. Ustazah punya tak boleh. Kejap. Orang lain boleh Ustazah jap. Ustazah keluar dulu, Wan. Minta Ustazah keluar dulu, masuk balik. Ya. Okay. Ni Ustazah dah keluar dah ni. Rasanya dari Wan ke? Kejap Maksudnya orang lain semua okey kan? Ada masalah tak? Saya okey. Okey Okey ni Kak. Jadi maksudnya semua orang boleh buka lah. Cuba Kak Azima buka. Kak Azima punya. Tak bisa. Fauzia tak boleh. Kejap. Maksudnya Kak Wan kena buka dari sini. Kejap Okey, try Kak Azima. Wan try dekat Kak Azima punya Cuba Kak Azima buka. Ada boleh, ada tak boleh? Okay. Ustazah, Kak Wan dah try dah. Ustazah boleh dah? Tu dah boleh buka Ustazah. Alhamdulillah. Kak Wan dah ni Ustazah. Sekejap. Jadi Ustazah. Okay, co-host. Okay. Alhamdulillah. Ustazah dah okey tak? Cuba Ustazah cakap. Okay. Dah boleh dah. Jadikan saya co-host. Sudah ya? Sudah. Itulah problemnya. Baik. Okey, Ibu. Stand by ya. Ya Allah Tuhan, berapa minit sudah? Ustazah, nanti insyaAllah kita buat part 2. Ujian. Belum Monday tu.
Okey. Ibu. Lama, Okey. lama tak jumpa. Itulah merajuk sudah ni Zoom ni dengan Nurul Syifa ni Protes dia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pergi telefon Syifa dekat ujung dunia. Alhamdulillah. Okey, dia bilang suruh jadikan co-host baru bisa. Ya. Okey, Bebo, semua standby Bebo. Okey, dah. Okey, bukalah kamera tu. Tak apa, tak ada orang lelaki sini. Mana rambut-rambut yang menggerebang tu, buka aje. Baru nampak. Mana yang pakai kaftan tu? Tunjuklah kaftan batik Terengganu lah. Segala Kelantan lah. Buka tu. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahman. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Recording in progress. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma warzuqna fahma. Taqabbalallahu minna minkum taqabbal ya karim. Alhamdulillah, kita lanjutkan saja terus kita punya ta'lim hari ini berbicara tentang nama-nama hari kiamat. Sudah sekian banyak nama-nama hari kiamat itu, artinya kita sudah dapat informasi. Tapi ingat, ilmu ini bukan sebuah tumpukan informasi. Ilmu bukan sekadar tumpukan timbunan berita-berita atau informasi saja. Tapi al-ilmu nurun. Ilmu itu adalah seperangkat cahaya yang bila dia masuk ke dalam dada bertambah iman. Bila dia terpancar keluar bertambahlah amal. Begitu kan kata ulama. Nah, apabila kita mempelajari tentang nama-nama hari kiamat, harapan kita semua adalah bukan untuk menakut-nakutkan diri, tetapi tentu saja hal ista'adatta, kata Rasulullah. Kamu dah bersedia ke? Jadi artinya ketika kita mempelajari sekian banyak nama hari kiamat, tentu kita sedang membayangkan apa saja kejadian pada hari itu dan apa saja kita punya persedia secara zahir dan batin. Tentulah persediaan yang paling utama ketika menghadapi ini semua adalah at-taubah. Kembali ke jalan Allah, menyesal segala apa yang kita lakukan yang susah pertanggungjawabannya di akhirat. Akhirnya kita hanya mengharapkan supaya Allah sentiasa meredai amalan-amalan kita, walaupun amalan kita itu huru-hara sebelum datangnya hari yang menghuru-harakan. Tapi kita minta, ya Allah, tammim taqsirana. Tutuplah kekurangan kami, ya Allah. Taqabbal kullu amal. Terima amalan kami, ya Allah. Kalau ada kecacatan, ya Allah, sempurnakanlah dengan keikhlasan yang sedang kami usahakan ini. Baik, pada hari ini ada beberapa surah yang akan saya jadikan rujukan. Yang pertama sekali, Ibu sudah bersedia, saya akan ambil surah Ali Imran. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Surah Ali Imran yang akan saya ambil di sini adalah yang memiliki nomor ayat 30. Surah Ali Imran, surah nomor 3. Di situ ada satu ungkapan tentang nama hari kiamat, yakni A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Yauma tajidu kullu nafsin ma 'amilat min khairim muhdara. Hari kiamat disebut dengan hari di mana
Yauma tajidu kullu nafsin ma'amilat min khairin muhdara. Hari ketika setiap diri akan berjumpa atau mendapati segala kebaikan yang dihadapkan ke wajahnya atau ke mukanya lah. Ya, surah 3 ayat 30 ya. Ayat 30. Hari ada perkataan yauma tajidu, hari di mana kamu akan dipertemukan tajidu kullu nafsin ma'amilat min khairin. Dia akan jumpa dia punya kebaikan-kebaikan dihadapkan ke hadapan wajahnya, muhdaran, dihadirkan. Bukan hanya min khairin, tapi juga Allah kata min su'in. Wa ma'amilat min su'. Jadi yang khair kita tengok, yang su' pun kita tengok. Yauma tajidu kullu nafsin ma'amilat min khairin wa ma'amilat min su'. Semua atau kedua-dua itu muhdaran, dihadirkan. Di mana kita akan mendapati atau menjumpai amalan-amalan khair kita dan amalan-amalan su' kalau kita tidak sempat meminta pertaubatan. Yang kedua, di dalam ayat 30 ini terdapat lagi satu nama, yaitu yauma tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadam ba'ida. Hari di mana kita ingin agar kita berjarak ba'id, jauh dengan amalan buruk itu. Maksudnya, aduh saya tak mau tengoklah amalan buruk saya. Tawaddu law anna bainaha wa bainahu. Apa itu bainaha wa bainahu? Antara nafs tadi dengan dirinya itu, kalau boleh, saya ulang balik. Antara nafsnya dengan amalan su, tadi su, yang buruk tu, kalau boleh kita mau ada satu jarak yang amadam ba'ida. Amadam ba'ida. Hari di mana kita sendiri sangat ingin kalaulah ada jarak yang jauh antara dia dengan amalannya yang jahat itu. Maksudnya kita tak nak tengok. Karena kita biasa dengar amalan-amalan buruk itu akan tajassum. Akan ditukar oleh Allah menjadi makhluk yang bodoh, yang buruk. Dan amalan baik menjadi berwajah cantik. Kita tak tahu dua makhluk itu akan mendatangi kita. Seberapa bagaimana model dan bentuknya, wallahu a'lam. Kita hanya membayangkan kecantikan dan keburukan. Tentulah dari dunia kita melihat yang buruk, apalagi sudah di alam sana. Jangankan secara fakta, secara zahir, mimpi buruk pun kita tak mau. Itulah kita, semua nak yang baik. Mimpi itu tidak pernah dicita-citakan, dirancang. Siapa yang pernah rancang malam ni saya nak mimpi buruk? Ada? Ada kan? Semua nak inginkan mimpi yang baik sehingga kita pun kata tusbihu alal khair, ya kan? Jadi Ibu, subhanallah, itulah cita-cita, keinginan, ya, yang mana kita kalau boleh tak nak tengok. Ya wa tawaddu anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida. Wa tuhadzirukumullahu nafsah, di mana Allah memperingatkan kamu terhadap diri bahwasanya cepatlah baliklah kepada Allah, minta Allah delete semua tu. Wallahu raufum bil ibad. Ya Allah, terharunya saya baca ayat ini. Allah itu sangat rauf, tak sampai hati. Bahasa Melayu, rauf ini apa? Tak sampai hati kepada hamba-Nya. Susah-susah nak cari apa itu rauf. Rauf tu apa Ustazah?
Kalau Rahman Rahim kan kita tahu pemurah penyayang. Kalau Rauf nih, Raufur Rahim. Tak sampai hati. Kalau diumpamakan dengan bahasa manusia itu. Apa orang lain cakap bahasa. Tak sampai hati. Iya kan? Bisa. Bila tak sampai hati ini, kita boleh bayangkan ya. Bagaimana kita udah geram ke orang itu. Tapi tengok dia sakit. Tak sampai hati. Itulah sifat Tuhan. Dia ar-ra'uf bil ibad. Ra'ufum bil ibad. Subhanallah. Hari di mana manusia akan tajidu diperjumpakan muhdaran. Sama ada itu min amalin su atau amalin khair. Baik, kita pindah kepada surah masih Ali Imran juga. Tapi saya nak ambil ayat 9. Ayat 9. Ayat 9. Ayat 9 dan ayat 8 ini kan kita sudah baca doanya ya. Sepatutnya saya ambil ayat 9 dulu tadi Bibu, tapi saya punya catatan tersilap. Saya dah tulis nih, surah-surah yang Ustazah nak baca malam ni, Ustazah dah buat ringkasan dah. Tapi saya tersalah sebut. Patutnya saya ambil dari ayat ini dulu. Minta maaf ya. Okey, baik. Ibu-ibu sudah hafalkan doa ini? Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Ya? Ya. Ya Tuhan, janganlah Engkau pesongkan hati-hati kami yang sentiasa bolak-balik ni. Padahal hati kami sudah pernah mendengar, melihat, menerima hidayah. Dan hablana min ladunka rahmah. Kami sentiasa mohon supaya Engkau limpahkan kepada kami rahmat. Karena Engkau memang sentiasa maha melimpahkan rahmat-Mu kepada hamba-hamba-Mu. Kami yakin Engkau sangat baik kepada kami, ya Allah. Hablana min ladunka rahmah. Rabbana, itu ada dua Rabbana. Rabbana innaka jami'un nas. Ya Allah, ya Tuhan, sesungguhnya Engkau jami'un nas. Engkau akan kumpulkan seluruh manusia. Untuk apa? Menerima pembalasan. Jami' mengumpulkan semua manusia di hari kiamat. Di mana hari kiamat di sini dinamakan Yaumul la raiba fi. Yaumul la raiba fi. Nama lain hari kiamat ialah lebih pendek dari ayat 30 tadi, Yaumun la raiba fi. Sama juga Al-Quran la raiba fi. Ya, Yaumun la raiba fi. Al-Quran pun la raiba fi. Tidak ada keraguan padanya. Di sini bukan Qurannya, di sini adalah hari yang dia janjikan. Yaumul liqa, yaumul tanad, yaumul khulud, yaumul khuruj. Nama lain daripada hari kiamat itu banyak. Salah satunya yang ada hari ini Ustazah nak ambil ialah Yaumun la raiba fih. Yaumun la raiba fih. Innallaha la yukhliful mi'ad. Allah tidak mengingkari janji. Jadi hari kiamat adalah hari yang tidak ada keraguan, dia pasti akan berlaku. Okay, next kita pindah kepada surah An-Nisa. Sekejap surah ni. Sekejap. Kita kena lompat satu surah ni. Surah. Sabar. Satu surah. Okey. Ayat daripada surah An-Nisa, saya akan ambil ayat, ada dua ya. Ada 42, ada 87. 42 dan 87.
Dalam catatan saya mendahulukan ayat 87. Kenapa saya dahulukan 87? Sebab sebab dia ada perkataan yang sama dengan tadi. Jadi Ibu pergi 87 dulu. Allahu la ilaha illa huwa. Allah tidak ada Tuhan yang patut disembah melainkan Dia. La yajma'annakum ila yaumil qiyamah. La raiba fih. Sebab itu saya dahulukan ayat 87 karena ada kesamaan dengan tadi itu. Perkataan la raiba fih. Sudah sampai pada 87. Allahu la ilaha illa huwa. Tadi surah Ali Imran bilang jami'un nas. Rabbana innaka jami'un nas. Engkau mengumpulkan seluruh manusia. Liyaumin la raiba fi. Sini pun sama juga. Allahu la ilaha illa huwa. La yajma'annakum. Pasti dia akan mengumpulkan kamu semuanya. Ila yaumil qiyamah. Pada hari kiamat. Yakni hari yang la raiba fi. Cantik kan? Cantik. Samakan surah 3 ayat 9 tadi. Yaumul qiyamah adalah yaumun la raiba fi. Wa man asdaqu minallahi haditha. Dan siapa orang yang lebih benar perkataannya daripada Allah? Bila Allah dah cakap macam tu, Allah tanya. Kalau kamu bercakap mungkin hari ini ada 10 kalimat, mungkin 2 bohong. Ada 2 yang bohong. Ya kan? Atau 2 yang tidak pasti. Tapi Allah tanya, man asdaq? Siapa yang paling benar perkataan dibandingkan daripada Allah ketika dia memberitakan tentang sesuatu. Jadi kita tak payah jawablah. Kita jawab bala. Bahkan engkaulah yang paling benar. Ya, alaisallahu biahkamil hakimin. Bala. Ya. Wa nahnu minasyahidin. Kami adalah saksi bahawa engkau adalah asdaqa haditha. Ahsanu haditha. Okey, Ibu cantik ya. Kita dapat 2 ya. Catat tu hari ni dah berapa dah? Mungkin hari ni kalau sempat dapat 7 kot. 7 ke 9 ni. Ustazah dah standby. Dah settle. Jom. Kita berangkat ke ayat 42. Bagi tanda tu dalam Al-Quran. Jangan biarkan Al-Qurannya putih, gebu, mulus, tidak tersentuh. Ambil pensel, bagi tanda. Besok nanti baca seorang-seorang, ingat balik, oh ini yang kita belajar kemarin ni. Jangan Qurannya kosong. Macam kosongnya jiwa kita. Coret Quran tu. Bagi tanda. Kita masuk ayat 42. Sudah? Ayat 42 bermula dengan kata yauma idzin. Pada hari itu. Banyak ya kata yauma idzin tu itu biasanya merujuk kepada hari yang diceritakan. Dan dia kebanyakan menceritakan tentang hari kiamat itulah. Ya? Okey. Ayat ini bermula dengan kalimat yauma idzi yawaddul ladzina kafaru. Hari itu orang-orang kafir sangat menginginkan. Orang-orang kafir itu sangat ingin. Yawaddul ladzina kafaru. Apa yang dia inginkan? Dia ingin lau tusawwa bihimul ardu. Ini keinginan dia, lau tusawwa bihimul ardu. Dia sangat menginginkan dirinya itu disamaratakan dengan tanah. Karena dulu
mereka punya sifat asau rasul. Yauma idin yawaddul ladina kafaru asau rasul. Saya tak baca tadi asau rasul sebab saya nak menonjolkan dulu apa yang diorang cita-citakan. Orang kafir itu hari kiamat ialah hari di mana orang kafir sangat cita untuk kalau boleh disamakanlah mereka dengan yawaddu al-kafirun alladina kafaru lau tusawwa bihimul ard. Kalau boleh dia punya ungkapan dalam surah An-Naba, ya laitani kuntu turaba itulah. Assalamualaikum, Ustaz Fadila ikut tak? Ustaz Fadila, antum ada situ tak? Tadi suara beliau saya dengar. Ustaz Fadila? Ada saya Ustazah, ada. Jangan tertidur. Sambung cerita Ya. tu. Ibu perkenalkan ada Ustazah Fadila Fahrul Razi. Alhamdulillah, syukran Ustazah bantu saya. Okey, jadi pada hari kiamat itu orang-orang kafir ada satu cita-cita yang sangat bersangatan dia harapkan, iaitu yauma idin yawadul ladina kafaru, orang-orang kafir menginginkan agar supaya mereka itu disamaratakan saja dengan tanah. Ini ada di dalam sana. Ya laitani, satu ungkapan penyesalan, kuntu turaba. Coba saya ini jadi tanah saja. Kenapa? Sebab mereka melihat, hewan-hewan semua jadi tanah. Kita orang juga nak jadi macam itu. Supaya terbebaslah dari kesakitan. Punishment Allah pada hari itu. Ya. Tak dapat syurga pun tak apa. Yang penting, mereka dikuburkan atau mereka hancur saja. Jadi tanah. Tak usah ada al-ba'at. Ada kebangkitan. Ya Kak Manja, betul. An-Nisa ayat 42. Wala. Dan mereka tidak menyembunyikan dari Allah apapun satu kejadian pun. Semua muhdaran. Wala yaktumun Allah haditha. Kejadian, percakapan, keadaan, semua tak bisa disembunyikan. Semuanya Allah buka. Yauma tublas sarair. Hari di mana semua rahasia dibongkar. Jadi Ibu, sekurang-kurangnya ya, kalau kita baca Al-Quran itu, datangkan, undanglah rasa gerun. Undanglah rasa takut. Jangan asyik tengok pahala aja. Lepas Al-Quran tersengi-sengi. Baca Quran tersengi-sengi. Kenapa tersengi? Alhamdulillah dah baca Al-Quran. Masya Allah. Seolah-olah dah bongkok kita pikul pahala. Padahal kita banyak lagi dosa itu. Ya Rabb. Jadi inilah sabar kita belajar tadabbur. Setiap kita lewat ayat, mungkin menitis air mata kita, merinding, meremang bulu roma kita. Satu ayat je. Satu ayat saja. Tak perlu banyak ayat pun sebenarnya. Ini kan lagi Allah turunkan 6.236 ayat. Takkan tak satu pun menggoncang hati kita. Takkan satu ayat pun tak boleh masuk dalam relung hati kita. Menjadikan kita teringat-ingat. Ya Allah. Hari di mana orang kafir ingin menjadi sama rata dengan tanah. Itu kan boleh jadi bahan tafakur. Besok kita tahajud, kita solat tobat, kita membayangkan ilmu-ilmu yang kita pernah dengar. Membayangkan Al-Quran yang pernah kita tandai. Ya? Itu gunanya. Bukan lepas tutup buku Sadaqallahul Azim, tutup Quran ini kita rasa dah tersengi, dah senyum. Senyum Pepsodent, senyum Colgate. Satu juzuk selesai. Nak buat apa? Buat apa kalau bacaan itu tidak bisa menundukkan hati kita, tidak melahirkan khasyatullah. Bila kita sampai pada peringkat wajilatun, gemetar bila disebut nama Allah. Hari ini manusia dah kurang takut. Ya, takutnya entah dah hilang ke mana. Yang dia takut hari esok je. Boleh makan ke tidak, boleh happy atau tidak. Ya. Kadang-kadang takut mati pun dah tak takut lagi dah. Karena orang cakap, kalau dah tiba waktu apa nak buat? Aduh,
Saya tak boleh bercakap seperti itu. Saya rasa macam apa nak buat? Oi. Sedangkan Allah bagi kita chance every day. Allah bagi tambahan umur. Allah bagi lipat gandaan pahala. Bisa-bisanya kita berkata, kalau dah tiba masa apa nak buat? Terkejut saya kalau ada orang bercakap seperti itu. What do you say? Apa nak buat? Buatlah apa yang patut. Salah satunya, kita berinteraksi dengan ayat-ayat Al-Quran. Ya ibu-ibu, hingga lahirlah rasa wajilatun, rasa khasyah, ya, rasa isfaq. Isfaq itu kita masuk dalam golongan orang-orang musyfiqin, yang orang yang selalu berhati-hati cakap, hati-hati dengar, hati-hati lihat, hati-hati. Semua serba berhati-hati. Karena hati-hati jangan sampai jadi dosa. Atau kalau sudah ada pahala, jangan sampai hilang tu pahala. Karena pahala ini mudah dapat, tapi lebih mudah hilang. Tahukah kita? Patutlah Allah selalu ganda-gandakan adha'afan, mudha'afan pahala tu. Allah selalu yudha'if lahu. Allah selalu lipat gandakan pahala. Satu buat amal, cara hasanat. Sebab dia mudah sangat hilang. Bukan hanya kerana Allah itu maha baik. Ya, Allah maha baik, tak perlu diragukan. Tapi, Ustazah, kenapa pahala itu Allah ganda-gandakan ya? Iya, sebab dia mudah hilang. Yang menghilangkan pahala itu siapa? Kita sendiri. Allah maha baik itu memang garanti lah. Tapi pahalanya tu, Allah bagi 10, tidak garanti dia 10, masih 10 besok. Hari ini kita bertaklim, katakanlah setiap orang kita Allah bagi 100. Ya Allah, garanti besok 100 lagi atau dah berkurang tu? Ayo, dah berkurang ke bertambah agak-agak? Siapa garanti pahala yang hari ini 100, besok jadi 200? Siapa garanti? Tak ada siapa garanti. Malah garanti berkurang. Bukan garanti bertambah. Tapi Allah tetap pada sikap maha baik. Tambah lagi. Tapi kita inilah yang tak tahu diri ni. Ya. Jadi ada dua keadaan manusia itu bisa binasa. Pertama sebab dia tak tahu. Yang kedua sebab dia tak tahu dirinya tak tahu atau tak tahu diri. Ini yang menyebabkan manusia bisa binasa. Kak Wan kasih tahu saya kalau dah pukul berapa ya? Kita kena berhenti jam berapa Kak Wan? Boleh Ustazah. Ini sekarang jam 22.06. 10.20. Masih ada lagi boleh masak. Okey. Sekarang Dah. 10.06 minit. Okey, catat. Pahala Tak apa, adalah insyaAllah Ustazah. apa? Nanti kita sambung. Tak apa Ustazah. Nanti bulan ni kita sambung lagi insyaAllah. Kalau sebab tadi kan dah rugi masa kan. Kita ganti balik. Kita ganti ni sekarang pun boleh, tak apa. No problem. Okey, jadi bagi tahu saya pukul berapa kena berhenti. Ustaz Fadila. Oh, Ustaz Fadila. Mana Ustaz Fadila? Okey, ibu-ibu. Tadi Ustaz cakap apa? Pahala mudah sekali dapat sebab satu kali kebaikan Allah bagi 10 hasanat, 10 hasanat. Tapi ingat, pahala itu dilipat-lipat gandakan oleh Allah bukan hanya sekedar Allah maha baik, tapi karena manusia akan menghilangkan pahalanya. Sebab itu Allah menambah-nambah pahala kita. Kalau dosa itu dia buat 1 dapat 1 je. Tapi kalau buat amal baik, buat 1 dapat 10. Adakah garanti besok tetap 10? Atau bertambah lagi? Atau beranak lagi pahala tu? Belum tentu. Yang garanti tu Allah maha baik dan dia akan bagi balik. Yang tak garanti tu pahala bersama kita tu, dia bertambah tu dia berkurang atau malah terhapus semua. Khabitat a'maluhum. Okey, settle. Unsettle, kita masuk kepada surah Al-Ma'idah. Al-Ma'idah. Al-Ma'idah itu next surah lah. Ya? Ustazah Fadila mana? Okey, ayat 119.
Surah Al-Ma'idah ayat 119. Sudah mau penutup. Surah Al-Ma'idah itu sudah mau penutup. Ustazah. Nanti kalim Ustazah. Bagi sikit kalim. Tak boleh buka mic. Okey. Satu sembilan sudah mendekati akhir ayat sebab surah Al-Ma'idah hanya 120 je. 120 ayat je. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ini cerita tentang kisah Nabi Isa yang dituhankan oleh manusia. Manusia sudah silap. Entah dari mana ilmu dia ambil. Dia menjadikan Isa itu anak Tuhan. Subhanallahi amma yusyrikun. Okey. Penutup. Dah penutup dah. Ayat 119. Qala Allah, berkatalah Allah, hada yaumu yanfa'us sadiqina sidquhum. Itu dia. Hari kiamat disebut hari yanfa'us sadiqina sidquhum. Hari di mana orang-orang yang sadiqin, yang menegakkan kebenaran, memberi manfaat kepada diri masing-masing. Hari yang bermanfaat bagi orang-orang yang benar kebenaran mereka. Jadi kalau hari ini kita hari ini kita berada pada posisi sebagai orang-orang yang sadiqin, maka kebenaran itu memberi manfaat kepada kita. Yanfa'us sadiqin, orang-orang yang menjaga kebenaran itu yanfa' sidquhum, memberikan manfaat kepada diri mereka. Sebab kebenaran yang diyakini hari ini, dia pasti tidak akan merugikan kita. Berbeda dengan keyakinan orang-orang kafir sudah berada di hadapan Tuhan. Innahum muqinun. Kami sekarang sudah, kata Allah, innahum muqin. Mereka ini sesungguhnya mereka itu yakin. Tapi keyakinan itu la yanfa'uhum imanuhum. Tidak berguna mereka punya keimanan. Tidak berguna mereka punya keyakinan. Sama sekali. Walaupun Allah kata, pada hari itu nanti akan datang satu hatta ya'tiyakal yaqin, datang kepada kamu keyakinan, tapi keyakinan itu tak ada guna. Berbeda dengan orang yang mempertahankan kebenaran. Yaumu yanfa'u sadiqin, orang-orang yang sadiqin mempertahankan kebenaran hari ini, kalimatullah, kalimat thayyibah, kalimat tauhid, ya, apa saja ajaran daripada Allah dan Rasul dipertahankannya, mati-matian memperjuangkan keimanan dan keislamannya, itu semua akan bermanfaat pada diri. Masya Allah. Dan pasti balasannya lahum jannat. Apalagi balasannya? Mestilah syurga kan? Lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha abada. Dalam Allah berikan jannat sebagai reward. Mereka juga dapat hadiah berikutnya. Radiyallahu anhum. Wa radu anhum. Dalika al-fawzul azim. Itulah fauzan aziman yang Allah berikan kepada orang-orang yang benar. So hari ini, subhanallah. Ibu-ibu, apa bedanya benar dan betul? Agama ini, din adalah al-haqq. Al-haqqu min rabbikum fala takunanna minal mumtarin. Jangan ragu-ragu. Betul itu milik pribadi.
tapi benar itu milik Allah. Betul lah apa yang saya cakap. Barangkali betul hari ini, belum tentu betul besok. Karena kita kan selalu bilang kebetulan. Jadi betul tuh hak individu. Betul lah hari ini saya pakai baju kurung, sebab hari ini hari Jumat. Ya kan? Jadi betul lah hari ini saya pakai tudung, sebab negara sedang berduka. Kalau orang baca berita itu kan, kalau orang berduka, raja berduka. Orang yang bukan Islam pun pakai tudung. Betul lah saya pakai tudung. Tapi adakah yang betul itu benar? Belum tentu. Ya. Jadi membetulkan yang benar dan membenarkan yang betul. Masya Allah. Jadi Alhamdulillah kita maksudnya gini ya, di dunia ini kita mempertahankan kebenaran. Ya, bukan mempertahankan kebetulan. Al-haqq. Orang-orang as-siddiqin, as-sadiqin. Itu orang-orang yang sedang memperjuangkan cara hidup yang benar yang dia peroleh daripada ajaran Allah dan Rasul. Jangan walaupun jangan letih, jangan lesu, jangan lembek. Karena kebenaran itu akan memberi manfaat besok kepadamu di hari kiamat. Jadi nama lain hari kiamat ialah apa? Yauma yanfa'us shadiqina sidquhum. Salah satu sifat daripada Rasul ialah siddiq. Benar kata-kata Rasul, benar rasa hatinya, benar perbuatannya. Subhanallah. Lillahi mulku samawati wal ard wa ma fihinna wa huwa ala kulli syai'in qadir. Selesai. Surah Al-Maidah sudah, Ali Imran sudah, An-Nisa sudah. Kita berangkat kepada surah berikutnya, surah Al-A'raf. Surah number 7. Number 7. Ayat berapa Ustazah? Ayatnya ialah ayat 8. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wal waznu yauma idinil haqq. Timbangan pada hari itu. Ada sebut yauma idin, mesti hari kiamat lah tu. Wal waznu yauma idinil haqq. Pada hari itu timbangan akan ditegakkanlah kebenaran, ditegakkanlah ke al-waznu yauma idinil haqq. Timbangan pada hari itu adalah timbangan kebenaran, keadilan akan ditegakkan. Hari ini banyak pengadilan agama, ya, pengadilan negeri, tapi kadang-kadang pengadilan itu tidak ada keadilan. Pengadilan banyak, kalau Indonesia bilang kantor pengadilan. Kantor pengadilan agama, kantor pengadilan negeri, pengadilan daerah. Tapi coba tengok, adakah setiap kantor pengadilan itu ditegakkan keadilan? Keadilan bisa diperjualbelikan. Tapi pada hari itu disebutkan wal waznu yauma idinil haqq. Kalau Malaysia sebut mahkamah kan? Adakah setiap mahkamah menegakkan hukum yang adil? Belum tentu. Tapi kantor-kantor pengadilan, namanya pengadilan, tapi banyak keadilan tapi tidak didapati keadilan yang sempurna. Allah kata, faman thaqulat mawazinuhu, siapa yang berkualiti, berat amalan timbangannya itu, faulaika humul muflihun. Orang itu beruntung. Waman khaffat mawazinu, siapa yang ringan timbangan kebaikannya, faulaika alladina khasiru anfusahum. Orang-orang ini dia rugikan dirinya sendiri. Kenapa rugi? Sebab
Sebab kita dah buat kalkulator kan. Kalkulatornya macam mana? Setiap orang yang Allah bagi umur 60 tahun, dia telah tidur 20 tahun. Setiap orang yang Allah beri umur 100 tahun, dia hanya punya waktu 2 jam 24 menit umurnya di langit. Kan rugi kalau masuk neraka. Cuma 2 jam engkau hidup di dunia. Ya, dalam catatan langit itu kau hanya 2 jam 24 menit. Kalau 100 tahun, belum lagi tambah dengan pikunnya, nyanyuknya. Tidurnya berapa? 20 tahun. Loh, kok masuk neraka? Kan rugi khasiruan anfusahum. Itulah innal insana lafi khusr. Sesungguhnya manusia itu diliputi oleh kerugian. Illalladzina, kecuali mereka yang ada hidup bersama iman, berkembar bersama cahaya, amilus solihah, tawasaw bil haq, tawasaw bis sabr. Kriteria orang itu keluar dari kerugian bila dia ada 4 perkara tadi. Amanu, amilus solihah, tawasaw bil haq, tawasaw bis sabr. Allah kata kalau ringan kamu punya timbangan, khasiru anfusahum bima kanu bi ayatina yamun, termasuk juga sepanjang hidup hanya mengingkari ayat-ayat Allah dan mereka zalim pada diri sendiri. Ayat 10 penutup daripada tajuk yang ada pada ayat 1 itu sampai 10. Walaqad makkannakum fil ardi. Allah kata, manusia, kami tempatkan kamu, kukuhkan kedudukan kamu di muka bumi ini sebagai makhluk yang terpandang, yang mulia. Laqad karramna bani Adam wa ja'alna lakum fiha ma'ayish. Subhanallah. Kami adakan bagimu di muka bumi itu macam-macam sumber kehidupan. Hewan ada, tumbuhan ada. Kamu melayari laut, kamu melalui daratan dan udara, macam-macam penghidupan kamu. Qalilan ma tashkurun. Sikit sekali yang ingat padaku. Sikit sekali yang menggunakan nikmat sesuai dengan keinginan aku sebagai pemberi nikmat. Semua memporak-porandakan nikmat. Semua menukar nikmat menjadi nikmah. Banyak orang menukar nikmat menjadi nikmah. Kita pun doa. Salimil umma minal afati wan niqmah. Selamatkanlah umat ini ya Allah minal afati wan niqmah. Min hammin wa min ghummah. Daripada hammin dan ghummah. Doa lagi kita. Baik. Selesai ayat berapa tadi? 8. Jadi hari kiamat pada ayat 8 ini disebut apa? Yaumul wazn. Yaumul wazn. Okey, yaumul wazn. Sudah 22. Kak Wan. Ya, Ustazah. Kawan, saya rasa saya stop sampai sini saja. Yang ayat selainnya itu saya simpan pada next class. Maknanya ini berapa hari ini? 1, 2, 3, 4, 5. 6. 6. Yang satu lagi tu Yaumul la raiba fi tu kita dah ada dah Ustazah. Jadi kita ada 5 hari ni insya-Allah. 5 cukuplah. 5. Ustazah Kak Fadilah pula. Siapa? Kak Wan, Ustazah nak minta Ustazah Fadilah cakap sekejap boleh tak? Perkenalkan Ustazah Fadilah Fahrul Razi daripada Pontianak hari ini. Dan Ustazah ini setiap pagi bertelegram. Siapa nak boleh follow. Ya, jam 7 sampai jam 8. Ustazah, takallam Ustazah, qalilan Ustazah. Ustazah balik bagi Ustazah host sekalian untuk majlis. Kita berkenalan Ustazah Fadilah. Kena jadi host Kak Wan Tak juga. Tadi Ustazah Fadilah boleh buka mic dia. Kejap Ustazah. Ustazah Fadilahnya macam
Dah hilang aja. Ada. Ada. Ha. Ah, Ada cuba Ustazah? Ustazah. Ustazah, cepat sikit Ustazah. Tak boleh pula. Sekarang Oh, tak tak boleh boleh. buka. So, jadikan host je lah. Jap. Kak Wan jadikan Sekejap Ustazah Terus masuk Ustazah. Jadi Ibu hari ni kita dapat 5 ya. Hari kiamat tadi. Ya, dan bagi tanda pada Quran masing-masing. InsyaAllah next kelas. Ada Ustazah tulis di sini. Kak Wan dah jadikan dah. Cuba Ustazah Fadila buka. Dah jadi host dah. Okey. Assalamualaikum warahmatullahi Waalaikumsalam wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, nggak usah mukaddimah lah Ustazah ya, lama kalau mukaddimah kan. Terus je. Alhamdulillah. Terima kasih banyak kepada Ustazah Nawiroh yang sudah memberi kesempatan. Saya pun nggak tahu nih disuruh ngomong apa, saya juga kurang paham ya. Tahu-tahu tiba-tiba disuruh ngomong apa? Kamil. Terus sempurnakan bahwasannya tadi telah disebutkan, ya kan? Tadi telah disebutkan di ayat terakhir kita tadi membahas tentang waman khaffat mawazinuh kan wal waznu yawma idzinil haq faman thaqulat mawazinuh. Kita akan berbicara tentang mizan. Sedikit kita berbicara tentang mizan. Mizan yang kita tahu, mizan itu timbangan. Timbangan di dunia, hakikatnya timbangan dunia, kalau yang berat itu ke bawah dan yang ringan ke atas. Tapi dikatakan bahwasannya sifat dari timbangan di akhirat nanti enggak. Yang berat dia akan naik ke atas dan yang ringan akan ada di bawah. Nah, jadi kebalikan nanti timbangan tadi. Dan sebagaimana Rasulullah SAW mengatakan bahwasannya nanti cari aku. Nah, salah satunya di mana? Di mizan, di timbangan. Di timbangan itu pun Rasulullah SAW akan ada bersama kita. Beliau akan memberi syafaat kepada umatnya. Dilihat timbangan kita kurang, Rasulullah segera memberikan bantuan. Jadi kita ini nikmat ya, punya Nabi seperti Nabi Muhammad SAW, yang mana Rasulullah itu nanti di kiamat itu mondar-mandir, mondar-mandir, bolak-balik ke mizan, ke hisab, ya, jalan lagi ke mahsyar, dicari semua umatnya. Rasulullah itu tak akan berhenti untuk apa? Untuk menyelamatkan umatnya. Tapi nanti ada di satu fase, di satu masa yang mana apa? Memang Allah hijab. Memang ada umat Rasulullah yang memang wajib merasakan api neraka. Sehingga terhijab. Golongan tadi itu masuklah ke neraka, tak mendapatkan syafaat. Rasulullah macam terlepas pandang. Sehingga Rasulullah cari di mahsyar semua ke Rasulullah. Ya Jibril, udah nggak ada saya. Udah nggak ada ya Rasulullah gitu kan. Udah bersih. Oh berarti udah masuk surga semua. Masuk Rasulullah ke surga. Bayangkan. Nabi Muhammad ini adalah yang memegang kunci surga. Hanya buka saja. Lepas buka Rasulullah bukan terus masuk ke dalam, tunggu kita di dalam. Tak. Rasulullah mencari kita. Mencari kita di mizan, di sirat, di hisab. Itu Rasulullah di sana berdiri menunggu umatnya. Ketika Rasulullah lihat udah tak ada lagi umatnya semua, karena nanti umat Rasulullah akan terdiri dari 12 saf. Ya. Dan yang mana Rasulullah ketika masuk ke surga udah berbahagia bersama kita, insyaallah mudah-mudahan kita termasuk umat Rasulullah yang sulus, yang sepertiga, yaitu masuk surga dengan tanpa hisab. Nah, dan kita termasuk bagian dari yadkhulunal jannah bighairi hisab. Jadi Rasulullah senang-senang di surga bersama kita semua yang hadir pada saat ini, begitu juga dengan keluarga kita ya, dan anak keturunan kita semuanya. Tiba-tiba Rasulullah mendengar kalimat ya Ahmada, ya Ahmada, ya Ahmada. Rasulullah mendengar ada yang menyeru memanggil namanya ya Ahmada. Jadi kayak minta tolong sama Rasulullah. Rasulullah bukannya rasa, tak apa nanti je lah. Kayak kita kan. Dapat panggilan azan pun kita, tak apa nanti. Dapat panggilan kita suruh mencari ilmu pun, tak apa nanti. Kita semua serba nanti. Kita tunggu-tunggu. Tapi tidak dengan Nabi Muhammad SAW. Beliau dalam kenikmatan di surga, ketika mendengar ada yang menyeru, ya Ahmada, ya Ahmada, Rasulullah terus mengatakan pada malaikat Jibril, ya Jibril, suara siapa itu? Itu adalah suara umatmu yang berada di neraka ya Rasulullah. Terus Rasulullah segera pergi ke neraka. Neraka itu kan kayak gentong, karena dia di bawah sirat. Ketika Rasulullah datang maka dibuka.
dibuka kebayang panasnya kan. Tapi saat itu kita tahu penjaga neraka itu adalah malaikat Malik. Dan malaikat Malik begitu melihat Rasulullah terus tersenyum. Wah, malaikat Malik yang duduk di atas singgasana dari api yang nggak pernah senyum, begitu melihat Nabi Muhammad SAW terus tersenyum. Tersenyum di situ Rasulullah melihat para umatnya sedang mengeluarkan tangan meminta syafaat. Saat itulah syafaatul uzma Rasulullah gunakan syafaat agung, syafaat besar yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala mengeluarkan umatnya dari neraka. Nah, itu adalah kisah saat di hari kiamat. Kita pilih mau pilih jadi orang yang gimana di hari kiamat. Mau khaffat mawazinu atau thaqulat mawazinu. Mau yang ringan timbangan dan berat timbangannya. Semua itu bergantung kepada kita. Karena Allah telah memberikan kita akal. Nah, Allah berikan kita akal tuh untuk ikhtiar, untuk kita memilih. Dan orang yang cerdik adalah yang bisa membezakan, yang bisa memilih antara yang baik dan lebih baik. Bukan antara baik dan buruk. Kalau baik dan buruk semua orang bisa. Tapi mana yang baik, mana yang lebih baik. Mudah-mudahan kita semua dijadikan umat yang cerdas, umat yang cerdik ya, bisa membedakan mana yang baik dan yang lebih baik. Nah, terima kasih Ustazah. Mungkin cukup itu yang saya sampaikan. Mudah-mudahan bisa memberikan kemanfaatan ya. Bahagia duduk sama Ustazah nih. Banyak kita jadi manusia bermanfaat ya. Mudah-mudahan kita semua jadi manusia yang bermanfaat untuk umat Nabi Muhammad SAW. Sama-sama kita berpegangan tangan untuk menyelamatkan umat Nabi Muhammad dari neraka. Itu kita mesti selamatkan umat Nabi Muhammad SAW. Alhamdulillah. Syukran Ustazah. Ibu dengar suara saya? Ya, Dengar? Dengar. Okey, kita tutup ya. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta ya rabbi nastaghfiruka wa natubu ilaih. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wasallam wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Ya Rahman ya Rahim irhamna bi rahmatika ya Karim. انظر إلينا بعين رحمتك يا اللهم اجعلنا من أهل الجنة اللهم اجعلنا من أمة نبي محمد صلى الله عليه وسلم ظاهرا وباطنا برحمتك يا كريم يا الله يا الله يا الله سلمنا والمسلمين بالنبي خير الأنام وبأم المؤمنين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukran ibu-ibu semua. Jazakallah khairan kathiran. Syukran Ustazah. Selamat berkenalan ibu-ibu. Semoga kita boleh sambung lagi kembali insyaAllah. Assalamualaikum. Terima kasih Ustazah. Sama-sama.